Пӱӱл Россияда президент Владимир Путиннің чарадиинаң ӱгретчі паза наставник чылы чарлал парған. Кӧрік айының 3-ҷі кӱнінде ол хазна синінде азылған, аның соонаң 6 мартта Хакас Республикада. Пайрамнығ чыылығ Ағбандағы Булакиннің адынаң лицейде ирткен. Анда город-аймахтардағы ӱгредіг устаныстарының пастыхтары, республикадағы школалар устағҷылары паза ӱгретчілер араласханнар. Прай 300 азыра кізі. Піс ӱлгӱ сағыннаң ахча кирегінең полысчабыс. Пӱӱл пістің вот наа нимелер, ӱгретчілерге турарға 50 миллион салып парған, наа ӱгретчілер школаларзар парчатчалар. Оларның оңдай полар андағ ахча алып аларға. Паза, ну, пасха даа кӧп нимелер, ізенібіс, пу чыл пістің ӱгретчілердің чуртазын ниик арах, чахсы арах, пӧзік арах синзер кӧдірібізерге кирек. Чон палазын ӱгредер тоғысха кӧп чыл пир салған ӱгретчілерге пу чыылығда «Істеніс сабланызы» медальлар читірілген. Андағ аарласха ӱс кізі турысхан. Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі ат алғаннар санында Георгий Миагашев, ол Ибігдегі школада физкультура уроктарын апарча, паза Лидия Сафьянова, Асхыстағы лицей-интернаттың хакас тілі ӱгретчізі. 47 чыл школада тоғын парим. Асхыстағы лицей-интернатта. Институт соонаң андар килгем. И прай вот нинҷе чыл пу школада тоғын парчам. Так, а нинҷе ӱгренҷі ӱгреткем, нинҷе олар школа тоосханнар, аны санабаам. Ну, илееде сағынчам полар. Пістің же класстар улуғлар. Ну, 26, 25 палалар. А ноға даа мин аны санап кӧрбеем. Ӱгредіг кирегіне улуғ хозым иткен ӱгретчілерге аарластығ пічіктері читірілген. Ідӧк республикада чарлалған чииттер чылында хыйға, чайаачы студенттерге марығ салтарынаң стипендиялар пирілген. Оол-хыстарны піди пастап школада, анаң вузта орта чолға кӧстепчелер. Тоғысты пастабысса, улуғ опыдынаң, пай пілізінең хынып ӱлезер кізілер ідӧк кӧп табылча. Полғаны ла чуртазында андағ кізілерге тоғасхан, олардаң кӧп ниме ӱгренген. Ана оларға пӱӱл алынҷа хайығ салылар. 1 сентябрьдең тізең ӱгредіг кирегіне улуғ алызығлар кирілер. Россияда 1 сентябрьдең сығара единый учебниктер полар, единый образовательный программа, рабочий программа піс аны тіпчебіс, единый воспитательный программа полар. Ӱгретчілерге ол прай тимде полар, алып алып, олар тоғынарлар. Хакасияда ӱгретчі паза наставник чылы азыл парды. Пу чылға 100 азыра аймах мероприятие кӧріл парған. Наталья Табакова, Антон Новожилов, хабарларға.